Konakele elizweni ukufa kufikile manje udumo lihlatyeni. Azephuka intonga kusika inimba emntwini efondini yaswela umsila ndanga ityiwa ngelahla. Ngamaqashisi ufondini uthi umnqemntana ungazi. Niyatyeba imbila bendingayazi uthobe ngemaki. Hayi akusindi noba. Ithi yena ayinawufuthi. Ithambile futhi ayekela. Avone otyala shebekhona kunawuye kwandudu. Yo, inyama nayiyeka hayi. Inyama leyo. Yangalo. Avone babe ngumntana esikole bendayozibethisa namhlanje. Ngoba lokho uzawuthi uthetha wani bendithetha phambi manje ndihagu na. Into zamatyholo ziyasebenza manje. Andisaqondi manje zabe ndikwazi uva ngendlebe. Ungathi foni udumo oluhlatyelwe ngamandla. Ndagqiba into banehlobo elihlobo ngokuzingela manje. Yo, ndaqola kudala ingathi ngofoni andizuphinda ndilungu manje. Ndive ingathi ngendithutha ndihambe. Avone ndanqaba kodwa kule nto yozingela emveni ba utyiwe ibhoku bake bendithe senza uthutha kwabe kwixesha nanje elincinci. Unqabe wena. Unqabe mna unqabe wena. Ngoro ubona lapha kulo utyeba izibhokhwe neegusha ezinje neenkuku. Nangu uphinda ubonakala. Avone kunzima kule ndawo nje amadulo unqonqa amantombane. Kodwa ke into zehlathi ziyahlola mani bayi kuzawuphunywa mo. Afonini, ya man. Lifikele lo xesha loba ndihlukane into ezininzi eziliqela. Ndiyabophelela ngoku mama ndithuthe ndihambe. Xa kwinto ezimbalwa endifuna uzijonga. Ivili elingemva benditshintsha amavili ngoku ke bendihamba ngale moto kanti phinde ndihambe ngayo. Kodwa ndifuna uqiniseka nje amavili ndiqiniseke ngamanzi into ayo ndithuthe ndihambe. Kuba ke nalo funeka ndiqiniseke uba linawo umoya uzele kwenzela noba kwenzeka ntoni ndibe kanti mna ndimdala kunoSathane uba kaloku uyathanda ucinga uba fani uba Avone xa ecinga uSathane alinge mani ndiphinde ndimbonise uba ndimdala mani hayi ndinkwendala kwena majingxeba. Kamnani kulunga kwezo zinto ndilibethe liphale funi kukude apho ndiyakhona. Ndisaphinda nangoko ndithi ukatyi maphinde laa nto wayecinga uba ngayenza sikhangele uba uzawuphela kusithwani. Hayi fonini ndihambe ndafika into ebalulekileyo ngoku uhlengahlengisa izinto zam ndiyazi uba endizazisebenzisa ndizibeka bucala engazuzisebenzisa ndizishiye ngoku into efuneka ulala. Fonini awuvuzwa nayo into ekuvusayo ivuswa yingqele ayingombethe liqabaka. kusasa mntana usile mfundini ngoqa ndiqala ifestile amanzi iqabaka itsho njalo hayi liyapholiyeza mani yho incele nje ndagqibela uba nayo imoto yokuzingela hayi inkathazo yalapha amaqhude imfumbu ubeke awabhideka wenza le nto kuthiwa yenze uyaba sengxakini enkulu ntango ungafiki nalapho ubusiya khona izicwangciso zonke ziphele zisonakala ngenxa yeqhude kodwa kakunani mani thuthe efondini into ufika. Avoni kuloo mimango ndifika kuyo umnqweno mnye uwehlula ukatyi okwesibini mandithi uba ndalathi lilali into mani. Fika bona sifikile nto nayo ke uba inye imvumvulo kucakela inyamazi zizawo manje vela bomba inxako yavela uli kwangoku amaxhama bemabini wena wasekulisayo kuba ayazimela njani ayona ayazimela amaxhama Fonini yabona ndithi akuthethwe yezini ndikhangele ndayibona ngathi uthethe ngale nto phezu komlilo kanti nangoku kulo mmango phambi kwethu ngapha entabeni apha kudumo lahlatyela umntu ofuna ukuzingela qha uyawusutsho kundibambe bucala. Ngamfutabela udumo lo ngathi into evakalayo ndifuna amaxhama amabini nenye ke inyamazi evelayo kodwa ke uthi yena iqhude lona ucela nje ndilibethe ndilishiyayo. Fonini salungisa mani avela athi nalya nanga amabini ngaphesheya phaa nyani siwazulisele ibe ngathi asiwaboni kwenzela uba nawaqomba siwaboni azinzile bethinzini ayiniqomba tyhini zaba sisithonga zibe zinye iduma linye kamandi mabini ngoku fondini azephuka intonga ezweni. Fondini ndiyazibona into uba zitheni zihlala emmangweni ngaphesheya ngoba into ziqave kakhulu. Okwesibini uba ziyakubona iguquka ngoku ixola ukhubeka fondini indathi hayi iduma lizaba linye mani isithonga sizaba sibe liduma elinye hayi mani yu. wangadlelona lokumele engcono umjongana ngaphezulu Yaqhawe nelibethile nje bethile qha ulibethi Foni eliqhama ndifanele uba liyagcuma ke ngoku emveni koko nabomaye into obukhawulezayo makulungiswe nje le ngxaki sihambe siye ungacimba kuphelile kanti kusaqhutywa. Fonini zakuphuka intonga mani ithetha ayinokwento singono qala umsebenzi ngo
Uma ziyebhuka into. Fonini, chu uzame uyofika kula ndawo lekulu iyatshonela indlambo phaa inzulu. Inamatya kuhambeki sidibana noboya. Asana masitshevile. Okanye sifikile ezikhumbeni kanti kuzawuphinda konakala. Neliqhama kodwa. Tyhini. Andawusinda nganya. Nganya. Bendiqonda. Efonini uthe umntu hayi mani kugqityiwe shiya umpuliwile laa xama. Nyhani ke ungabi nani chu ukuya phaa. Tyhini Thixo wakwayibona into ibinyamakazi phambi ekufeni. Yaphama laa nto Fonini izama ngemikhono eyophukileyo mibini. Kodwa kwafika ukufa mani Fonini. Waqala ke nyhani umsebenzi bafuneka iphume ngamagxa umntu phaa iyofika. Avani licengwe mani, funeka qaxa uxweye uvala umlomo ungabikho nomntu okhalayo uba kunzima. Hayi mani sihambe siyofika ezantsi emotweni. Kufanele idibane incoko ebantwini abaqala udibana. Ubone kakuhle uba izawubantle le mini. Hayi man. Noko usephuka intonga yidla. Kodwa idiyalapha. Idiyalapha. Afika kwakuboya phantsi. Hayi nje. Apha sigela siphethe ityiwa thina. Hayi ndiyakuxelela. Asimince kakhulu. Asimince kakhulu, hayi. Yho, hayi indle. Khandle ilishwa nje seyilahla impondo. Enazi igabile phaa. Ndizijongile ke ngozinyuka pha. Le nyuka ixhama liwathwele mani amahlahla. Ndaboma yini na yehovidi kanti bekumele lona kodwa kakunani. Awutyiwa mpondo kutyiwa inyama. Ndiyeva uba kuyakhalwa le nyama ukuthi awungakhetha umthelo umntu inkukhu. Ukhabisithi hayi makabilise kunoba tye exhama nda. Heyi nam ndiyanqophisa sithuthe sibome makhe siphinde sowukhangela uba khona nto izawuphinda ivele. Fonini sibomba hayi akho nto side siyibone kudala sonke sincina amehlo masithutheni sijikeleni. Kodwa sikakholwa yile nto yeli xhama Fonini umlingo. Le nto eli xhama ulibona uba liyaphakama pha? Ndiyothuka bengayibona ibona. Ungaliboni pha phansi? Ngayibona ndiyothuka. Limdaka lelitye. Tyhini. Nana uyaphakama le nto ndiyaxorha inganye. Ncedi liphakame ngoba bengayiboni. Hayi. Abengayiboni. Khasaphinda sadibana pha. Fonini sadibana ndaqonda kakuhle uba asivene mani. Kwacaba makhe simise kweli ziko esematyholweni sishiye imoto sihambeni. Yimba unesiziko phethe entlamba. Hayi lilwe. Ngasigqibile yonke into yethu ke sizodlala apha ke sifumane noba ijinyana. Hayi sesitshona apha thina. Uyele la kuba hayi ingozi ibalekile. Le hayi yenza uchuku bhuti. Le nyama. Hayi. Amegusha. Yho hayi. Uyancama umuntu umthela ityipu. Uxelelwa hayi. Akuthekela i2 kg. Idude. Yho hayi. Ityiwa zinhloko zenyoka. Mva zikhuphe nje emathumbu. Qala amadoda amile ngale nto yamathumbu andazi uba ulusu lenzani zakhonkotha izinje. Hayi namadoda ndithemba imagi. Kodwa uyaphilisa futhi. Uyaphilisa. Uyandiva wona uyaphilisa. Fonini ufumanisa uba yanqophisa kucaba abantu abaselalini bacela uba makuyiwe entabeni uyothathwa olwaa lusu lushiywe phaa. Igqirha likwazi uzinyanga. So mna zakunikela lami iyeza. Usaphelile. Hayi mna tyimaki baba. Hayi Oya zagcwela apha futhi. Ukayivasi yonke. Uyibilise. Yena ntoni? Emveni koko. Yho ibilise nje wena. Udawu uyava ngomama bhuti. Ukholelwa bhuti. Bendiyela nomnye ubhuti nje last week u29. Uthi kum efoni ndithi hayi ndikapha eTarkastad. Uthi kum efoni uze nopensi ngoba yonke yenzayo. Wekude ndine14 ndizawuzama ukukhumbula uthi ungazami ibhuti uze nawo. Fonini nazi isiporo Fonini ufumanisa uba hayi sibizwa singasabini. Phekele soba ngokwam ndimenzele la.
men's clinic andiyazi uzawufuna ntoni. Ngekho ithini lena belisa pha. Ngumtshela. Nasi inyama. Udyakalashi lo. Ngeve sithude sinyuka inhlamba, sanyuka inhlamba ndidibana nemfumba kagaye ndithi kwatsha sadibana makuyiyo. Nalento. Mase nibuya kwagqira. Kodwa ngoku ufake ijim nganye. Ndiyathi. Yabona nje. Evonza izawujikela ndibomba uJim Green naye usatshotshe enhle. Nanga amaquthe ethambekeni elinye lijonge kude. Hayi ngoku kuba liwile phaa lizawuhlanga ntoni ngoba laa nto awunayoyenza hayi kuvunyelwana uba hayi malishiywe sithuthe sihambe sikhangele kwenye imimango. Sijike sijonge sezantsi kanti kulo mmango sisakuyo kwangummango esizawuphinda sisokole ingxaki enkulu engakanani. Kanti nani nje basihamba nje emancinci namaquthe kanti la maquthe ayabona. Athi undibona kwamayanga apha nebewusiza straight soko. Hayi qomba. Sekunjalo. Siwayeke. Nyani kayekiwe lo maquthe baye bejongo ke makhulu wangacaba mawayekwe unyaka ozayo ngawethu. Foni ithe sahamba sathi nansi impunzi athi senisithi mna manitsala ndathi hayi noko bendike ndadubula kusaza manike omnye umuntu. Yandima olibaza ngoba khawume ndithi kwaye yamka impunzi. Nini? Hayi siyazama sibona amaquthe kude. Bona uba ayimbi le ndawo kuyo sinawufane sizidube sizawusebenza imini yonke. Siwashiye sijonge iphama eli ndilifunayo lesibini. Hayi funa uthe cwaka. Aseliboneli belinyuke phala qabela pha kulaa mmango. Kodwa ke sizawuke sichophe ngoku sibone ethubeni masinawukhangela sifumane into. Ndivone endaweni yakho elaziko ukuthi wena zimbili taya betha sizawuke siyive njani. Fondini kanti imbila ityebi namanqatha amduli fondini. Nyani man ithi yawuhlala kakuhle linda hayi man ukufa udibana neyeza man yho ngokona ngoko nesiporo sam ifoni mayojiwa asiphethanga mbiza sizayibilisa ntoni mayojiwa nali izipho. Ikunale mena man. Jim, awubona bendincekelela babehle ndifuna uyiva. Echikwe ndiyazi ayojiweyo. Foni khawulezi hlinze ngoku umlilo uyeza ngapha sidibanze nelahla. Uphinde usidubulele enye. Hayi akuphoso. Ngoku akukuphosa binyamazi yatyiwa iphoso njalo nyama. Inyamazi ephoso yeke engatyiwanga. Uthi lempila. Jim. Ukufaka kunye mos ukulala kwayo. Ngosiyeke seyifile. Asikwazi. Sizawuyotsha. Nangoku siyikhawulezele 6 kanti siyinika umsebenzi ngokuba mayiphangele foni. Kungathi inyamazi iphosiwe kodwa nako siyitya ngelahla. Ephosiwe inyamazi ngesindi leyo. Foni inyama entayo kodwa ibingabiliswa le nto hey ingamandla lento. Zana soba. Isinda? Enye masingayiyeki. Uyavakala. Sisifumana u-15 ngoku ngathi ngathi inkulu. Andina encinci. Ilaleyo khange isinde. Asike besibindi. Ndikhona izawuyeka. Hayi akusindi noba. Bonini kulandela isibindi sexhama ngaba sityimaki. Man ndibombe sithume enyameni ngamandla azi kutshona kwelanga ba kwawuthwa nini. Ukhona ozawungqongqoza man. Selumela ngembila yethu. KFC, asifuni uthenga KFC. Ityimaki emva konke. Unakela ufa ufikile apha. Fondini kube kwenye inyama man ndibomba indle. Bomba ayindanga sinawubuya mfa nalapha ifatyi mazizalise. Niyazithi siphakama apha kuyozingela bime iphandi zene. Hayi futhi yho inyama nayiyeka hayi. Inyama loyo. Yanga. Ubuye enye imbila ucaba imani ithini into masiyotshe yindawo ubona amanqathe lamthubi ndibona uba ayinawusinda mntu amayidiba nelahla. Sibeke lahle. Masibeke lahle. Kwengathi inyama ininzi mna beze. Akusindi. Kona kusindi neqaka kodwa sonke ayisiyasinda kum andali into bathi simande akhande sive. Kuzo zonke izinto ucade sonke. Oza ziyadla. Ekufanele ubomba enziwe enzondelelo.
Ijongile ibheke eziko sithi awugcwala isisu foni bomba imiphanda yonke igcwele yaphuphuma. Hayi ucama masiphumene emzuzwini noko ngokusesiqabukile. Foni lamaqhuda asahleli ulandaweni. Yathi manje ngathi lamaqhuda acela injezu. Into endifa amanzi emadolweni ba efonini nami ndindawujonga ixesha ndibomba sawukhupha njani inkomo phezulu kangaka. Fonini sixa sijikela sidibana nomfazi enxakwe urhuqa abantwana abaninzi eme kube kanye efoni kwenza into zikhawuleza. Hayi ndibomba hayi fundini andifikanga ngoba uthe umuntu ucethetha wathi hayi kuqhume phambi kwathi bendibeke enhloko ndifuna alale kulandaba kuwe. Qale khona nomoya obhudlayo ke qakile kubina bemvumbula ityala ngoba isinqoma savana noma khombe inhloko fundini akwazi umuntu wathi hayi kuqhume phambi kwakhe. Fonini ndibomba apho baqabele khona make sowujika khona man botywe man. Tasi yami umuntu okwazi ungihamba phezulu enansi andiyibone nansi ngoku ndizovala ngapha andiyazi. Ifonini ndawujike lapha kweliwe ufike kusithiwa inxakho ebonwa apha itshona benhlanjeni ingakanani ayingomabambi ngathi inkomo fundi. Sikhangele kuvela abantwana bakhe sibomba hayi man ngabantwana bakhe apha masijike sitshone ngaphansi. Fundini sesitshona apha ngaphansi sihambe isithuba elide apha enhlanjeni hayi asimbone kodwa sibona amanqina inqina lenxa kube ngathi lele nkomo fundini. Inxakho yehlile kuwe izawuphuma afuna uthi cwaka. Fonini kanti le nxakho ijikile yayapha ngemva ebantwini besibashiya pha njengoba thina sinxaniwe zihamba emanqini nayo sixola usela nakwenhlamba amanzi ehlobo ukubinga zephuka into ongasiseza xa sifika thina umuntu ongutata amadoda. Heyi into engapha kwento endingayazi uba yinto engathi sesidubula inxakho leli ngecala. Hayi lesiyikhangele le kwamane kuthiwa qabela ngosihleli phezu kweliwe ndiqonda kodwa ndiyijongile nenhlamba ndiqonda kodwa lo ingani ngoku nam nasi isiporo sivela mbona umnqwazi belangeni sivela kancinci uma asigugile Phone siguga isiporo ndiyafumana bisiphunga sinye soze umuntu adinwa nganga mani ke kodwa kunye icala layo linye ilele etyiweni futhi masiyikhuphe heyi ifuna amadoda. Fonini umuntu ongutata lemimango lo ngehloba nengqondo ngayo ndiyabomba semkhulu kakhulu ngoba uqheli ludolopha xa uthe xa ejika wafika kuvaliwe man. Ndibethe ngebetsi kaloku yayibona uba nguphopho kodwa namafa ewe yayindothusile futhi kuyavela nje hayi yomele sihamba emanzini ewe kaloku umuntu siselile yabona kaloku batsho kaloku abatsho endozithethayo uthi mani uthi ziyakholela zikholela sawubona sesiprova wena Fonini zibaninzi endozithethayo ukuthi inyama ongazayifulathela umoya kodwa ubone iqhude xa nileqa uba likufulathela kanye umoya kodwa ufumane ngamanye amaxesha ziyenzeka zenzeki. lanja yakho ayafuni lamatapile yawusifane nenqaphe lanja yakho ifuna uhambe ityhoboza Kulapho ndibone khona kuba lamadoda ingathi akhona amadoda esawuvana kakhulu bazamane bonakala apha ngathi sithethe ibhungelile. Siyashayisa ngoku tshayile ngoku hayi no akufani yo asiyikhangele kanti izawuhamba phambi kwethu iyovela kodwa iyavela apho sisuka khona icala linye kodwa kufa kufikile nokuthini ijinge emva kocago kungoku. Ewe ngicemba uyilibele le mark babe ndiziphethe imark zimbini sathi ke mina hayi siyigqibile nje ngoku ude ayikhona. hayi nje Ngiyiphelele ewe yami kaloku igqibile lo le hayi yami le ufuna ukuthini chill abathi ngiklikile yami elabiyesa sapha lo ke lakho nawe. Fonini sehlukane mani bendibona kodwa ngengomso ndizavuka ndituthe yonke ke le misebenzi yemiqwayito imisebenzi yakhe sisandla sakhe hayi ndiboma ndituthe ke kodwa ke hayi ndanga makancame kube kanye ukatyi ma. Fonini abophelela ngoku ndibuyele ngaba ngasentla zikhona imeko ezandifuna kwelacana kodwa ngizawufuna ndifike ndaqale ndahlinza ndithathe ngoyifayo ngokwemkhenkcini ndiyazi uba okwangoku sijongene nento yoba
manje ndiyigibisele embizeni qha. Mfundisi ndikhweza kuloo mimango ufundini. Kuyacaba kukude emakhaya ngathi ungabikho mihlonto. Kodwa baninzi abantu endidibana nabo kaninzi abangaqali uvela. Kuyanyanzeleka sidibana. Bhuti omdala. Awukabi khona. Akho nto ichithekileyo Likhona, bonakele. Mayichitheke. Mana imali. Dyakalashe akayityisa lakhe. Mfundisi lawo sikadyakalashe ndithuthe ndiyongena mani kwelaa bhayi limdaka ngobumnyama, kodwa ke kusekho umsebenzi omde kusafuneka wenzekile. Kodwa akayinani, uyayibona ke laa nto yothi kandisikele kodwa funeka mna ndenze amalungiselelo ngobusuku ayiyathethisa. Evoneni, hambe ndahamba ndafika. Ngoku into manjamane kukuhlinza. Kuhlinziwe ke ngoku. Kodwa ke noko ingqela ayifani nakuqala noko. Efondini andibugodo lamasindi azohlala esifubeni uma xa yena umuntu onothi hayi kandisikele awunazo umsikele. Bombi biphuma ehlathini ngamagxumntu, iphinde ithi xa zayohlinzwa iphinde ibe ngamagxumntu, iphinde seyisethula uyikhuphela ngamagxumntu. Awuvoni uthi ulele endlini wena sikhaba umbethe hayi nje noneqabaka. Awuvoni ibe lolu vele uthi kawusike madoda yintoni. Kanti xhama elo gusha yakwabani madoda, azange ndiyibone into enje. Hayi mna andiphindi kube kanti uba ndiyaphuma ndiyozingela ndizawuzingela inyamazi, funeka yona ukuba kwezo nyamazi ndizithatha ikhona. Ndixolela uphinda nditshayele elo gazi ngoba ngokwezantsi apha phantsi kugcwele igazi. Tyhini ndawo nandemvumpulu ebiphakathi noba abe kunzima. Usile mani. Khona ngoba ndihlinza ubusuku begaba. Ndaphinde ndayihlahlela inyama ndayifaka ndayihlohla. Boneni ayikhona. Umzimba uxoka amatyala ngoku aliphumi iduwe lityala. Mani hayi mawude ugwetywe futhi ngoba ingathi ugwetywe ubuthongo. Ikhona into engazungalunga. Kodwa ke naye lo mfo wenza le nyama nemiqwayito ndizawudibana nayo into ethethekayo kakuhle. Eningi ikhona into engathi ithi qatha engqondweni yam mani. Ngosekusemva kwemini nje. Ukhona umfo okwazi ukwenza inyama. Le nyama bendikhe nayibona yonke le nyama isiliweyo ithini, enye yenziwe ezinye izinto, enye yenziwe ezinye izinto, kodwa funa iyatyeka mani inyama zikanje. Hayi le yoba kuhle nje uyabilisa ukhupha amanzi. Ukhupha amanzi okuqala funeka uphinde ke ngoku ufumane iziqholo, ubuye iqhotse usithini uyibophe. Yena ukwenzela umqwayito, ukwenzela ntoni, yonke into ayisila athini. Ndizamile ukuzisilela apha ebhayini afumanisa uba yeyi ayintambi endele andizulungu. Kodwa ke naye iinkcukacha zakhe ndizawuzishiya xa umntu esithi mhlawumbi heyi mani nam ndiyabawela fondini uba le nyama ndithini ndiyenze ngunam okanye ndiyenzelwe ndidubule inyamazi yam ndiyise phaa akwenzele yonke into. Ngohlobo endimbona mntu onomkhondo mani, yabo asoze mna ndithethe ngomntu kanti umntu ndiyabona uba ikhona inyawo lemfene apha. Lo mfo ngudyakalashe lo, uyabona mos udyakalashe uzela amaqhinga. Ungamnika inyama angaziphindi ivele inyama xa ubuyela kum efondini. Laa mntu wakho ngoku ndibele idumele ngophiyo funa sityiwa nazindwala. Ngumntu owenza uthetha ngaye ngumntu onjalo. Yiboneni ndinaso mani isizathu soba nditsho. Intloko yona ndiyayithanda nangxaki noyenza iyakhawuleza xa ndinexesha. Kodwa le yoba nenzondelelo yokuhlala phezu kwenyama nento efundekela imini yonke ndizama uyenza ibe ncinci ndiyifake phinde funeka ndimane ndikhulula iphume kancinci iphinde ingaphumi. Yabona ke ngoku ndibonile uba kule veki akukho nto endiphithizelisayo, kodwa kwezi zizayo iveki ndiqinisekile uba yohamba phantsi phezulu. Yho kuzawunyanzeleka ngoba ndilungise yonke into, ndisike inyama ndithini. Zandikwazi uzisika inyama oko ke ngoku ndiyixakeke kancinci apha phakathi ezivekini. Kungona ndikwazi ukukhuleka mandithathe inyama ndiyayisika yonke nentloko ngapha yale nxako iyufondini wayibeka phezu komlilo apha yavuthwa embizeni. Ayikhona uyahamba uyibalisa uba wakhe wayiva usayifuna.